Nyob zoo rau tsoom phooj ywg thiab tsoom niam tsoom txiv thiab cov saib sawv daws na. Hnub no ces peb tuaj mus ua si nyob rau ntawm uas roob Kev Hwj na, kuj yog hais tias hnub no lom zem kawg nkaus li thiab. Sawv daws kuj tuaj mus ua si coob kawg nkaus li. Sawv daws tuaj mus ua si hnub no ces kuj yog ua si rau hnub kawg lawm ces sawv daws yuav mus ua liaj ua teb. Cov uas yuav mus ua laj ua kam nqes mus rau nram nroog los kuj yuav mus zaum zaws lawm thiab ces kuj yog kho siab kawg nkaus. Ces hnub no peb kuj tuaj mus ua si kuj lom zem heev na, neeg kuj tuaj coob kawg nkaus li thiab. Ntawm qhov chaw no ces kuj yog ib qhov chaw uas lawv kuj ua rau sawv daws tuaj mus ua si ces lawv kuj ua tej chaw uas yus mus zaum es siav viav vias tej chaw zaum thiab. Lawv kuj ua khoom noj nyob rau saum no thiab na, lawv kuj ci qaib ci os thiab ua ntau ntau yam khoom noj li. Kuj yog hnub uas lom zem kawg nkaus. Cov ntawm no ces kuj yog ib co tub ntxhais hluas thiab ib txhia niam tsev txiv tsev, sawv daws kuj hnav khaub ncaws Hmoob tuaj mus ua si lom zem ntws li no thiab na. Kuj yog ntev ntev ib xyoo puag ncig sawv daws mam li tau tuaj mus sib ntsib ib zaug, kuj yog lom zem kawg nkaus li thiab. Nyob rau qhov chaw ntawm no ces kuj tsis yog uas peb Hmoob nkaus xwb, kuj muaj uas Nyab Laj thiab Nplog lawv sawv daws kuj tuaj mus ua si nyob rau saum no. Qhov chaw saum no ces kuj yog ib qhov chaw uas yog ib lub roob zoo zoo nkauj kawg nkaus ces Nyab Laj thiab Hmoob thiab Nplog tej los sawv daws kuj nyiam tuaj ua si nyob rau saum no. Saum no ces tsis yog lub tsiab peb caug es sawv daws thiaj li tuaj mus ua si xwb, ho uas tsis yog tsiab peb caug los sawv daws twg twg khoom ces yeej tuaj mus ua si nyob rau saum no thiab tuaj mus noj khoom ub khoom no nyob rau saum no thiab ces kuj yog ib lub roob uas zoo zoo nkauj sawv daws nyiam nyiam tuaj mus thaij duab los tuaj mus ua si los yog ib lub roob uas xyuas xyuas yaj kawg nkaus li thiab. Tab sis nyob rau hnub no no ces nws kuj pos pos huab kawg nkaus li, nws kuj tsis tshav ntuj zoo ces kuj pom tim tej muaj huab ces nws tsis tshua pom uas zoo nkauj heev. Yog uas nyob li tej hnub es tshav tshav ntuj ntawd na, yus mus txog rau saum no mas nws xyuas yaj mus rau deb deb kawg nkaus thiab. Ces kuj pom nplooj xyoob nplooj ntoo, hav xyoob hav ntoo puag tim tej pem tej toj roob ces kuj ntsuab xwb xiab, tab sis hnub no ces pos huab ces nws pom nws tsis tshua zoo nkauj heev.